Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енре халӑх инвентаризацийӗ пуҫланнӑ. Вӑл усӑ курман ҫӗрсене йӗркене кӗртме тивӗҫ. Виҫӗ ҫултах футбол секцине. Халӗ ачасене спортпа чылай маларах явӑҫтарма май пур. Чапаев музейӗ 40 ҫулхи юбилея хатӗрленет. Пуш уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Чӑваш Енре халӑх инвентаризацийӗ пуҫланнӑ. Ӑна усӑ курман ҫӗрсене палӑртас тӗллевпе йӗркеленӗ. Пушӑ лаптӑксен хуҫисене мӗнле майпа шыраса тупӗҫ тата патшалӑх пурлӑхӗпе усӑ курнӑ чухне тухӑҫлӑха еплерех ӳстермелле? Ҫакна паян правительство комиссийӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче ҫӗр лаптӑкӗсене шута илес ӗҫе тата вӗсемпе усӑ курнине тӗрӗслесе тӑмалли йӗркене вӗҫне ҫитермеллине каланӑччӗ. Ҫӗр лаптӑкӗсемпе туллин усӑ курни вырӑнти бюджета пуянлатма, социаллӑ ыйтусене татса пама пулӑшать. Анчах та малтан ҫав усӑ курман ҫӗрсене тупса палӑртмалла. Ҫитес икӗ ҫул хушшинче пушӑ выртакан ҫӗрсен регистрацине вӗҫлемелле. Ҫак вӑхӑтра тухӑҫлӑ усӑ курман тата пушӑ выртакан ҫӗр лаптӑкӗсен реестрне туса пӗтермелле. Ҫӗр лаптӑкӗсен шырав ӗҫне обществӑна явӑҫтарасшӑн. Ахальтен мар ӗнтӗ ӑна халӑх инвентаризацийӗ тенӗ. Ҫак тӗлӗшпе хула сайтӗнче уйрӑм баннер йӗркеленӗ ӗнтӗ. Енчен те эсир усӑсӑр выртакан ҫӗр пуррине пӗлетӗр пулсан, сайтра кӑтартнӑ телефонпа шӑнкӑравлама пултаратӑр. Лаптӑка тӗрӗслесе информацие реестра кӗртӗҫ. Халӑх инвентаризацийӗ вӑхӑтӗнче ял тӑрӑхӗсен ҫӗрӗсене шута илеҫҫӗ. Ӑна икӗ тапхӑрпа ирттерме палӑртнӑ. Чи малтанах пушӑ выртакан хуҫасӑр ҫӗр лаптӑкӗсене шута илессине йӗркелӗҫ. Унтан ҫӗр лаптӑкӗпе мӗнле усӑ курассине палӑртӗҫ. Ҫавӑн пекех ларура Ардалион Игнатьев ячӗллӗ спорт центрне хута ярасси пирки те калаҫрӗҫ. Ӑна Олимпийский стадионпа пӗрлештерӗҫ. Ҫапла майпа патшалӑх пурлӑхӗпе тӗллевлӗ усӑ курма май пулӗ. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхне йӗркелес, ҫул урлӑ каҫакансене инкекрен сыхлас, автомобиль ҫулӗсене пӑхса тӑрас ыйтусене паян правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Пӗлтӗр Чӑваш Енре 2048 авари пулнӑ. Ку виҫӗм ҫулхинчен кӑшт ҫеҫ сахалрах. Ҫул ҫинче 253 ҫын вилнӗ, 2600 аманнӑ. Аварисен пысӑк пайӗ ялсемпе хула территорийӗсенче пулнӑ. 300 ытла тӗслӗх ҫуран ҫӳрекенсен айӑпӗпе. Сӑлтавӗ яланхиллех – ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн правилисене пӑхӑнманни. Раҫҫей телерадиокомпанин Чӑваш Енри филиалӗн пуҫлӑхӗ улшӑнчӗ. Унӑн тивӗҫӗсене малашне Екатерина Канюка пурнӑҫлӗ. Паян кун пирки телекомпанин регионсен департаменчӗн ертӳҫи Рифат Сабитов пӗлтерчӗ. Екатерина Канюка чӑваш телевиденийӗшӗн ҫӗнӗ ҫын мар. Халиччен Шупашкар каналӗн ертӳҫи пулнӑ вӑл. Рифат Сабитов пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енри филиалӗн оборудованине ҫӗнетме Раҫҫей телерадиокомпанийӗ 110 миллион тенкӗ тӑкаклама палӑртать. Ҫапла майпа вӑл цифра мелӗпе ӗҫлеме пуҫлӗ. Пирӗн Чӑваш Республики ҫыннисем телевидение яланах курасшӑн, ҫӗнӗ хыпарсене яланах пӗлсе тӑрасшӑн. Патшалӑхӗнчен мӗнле ӗҫсем туса пыраҫ, ҫавнашкалах пирӗн обществӑллӑ организацисем, экономика мӗнле аталанса пырать, пирӗн хастар, паттӑр чӑваш ҫыннисене курасшӑн. Ҫавна май эпӗ каласшӑн, кӑҫалхи ҫул цифровой телевидени пирӗн ҫӗр ҫинче пурӑнакансем кура пуҫларӗҫ. 40% пурӑнакан курма паянхи куна пултарать. Ҫулсем шӑтӑк-путӑк пулни, коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫӗ тивӗҫтерменни. Шупашкарта пурӑнакансене ҫак ыйтусем канӑҫ памаҫҫӗ. Паянхи тӳрӗ лини ҫакна ҫирӗплетрӗ ҫеҫ. Ӑна хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ирттерчӗ. Шӑнкӑравсем пӗрин хыҫҫӑн тепри килчӗҫ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков халӑхран килекен ӳпкевсене вырӑнтах татса пама тӑрӑшрӗ. Хӑш-пӗр ыйтӑва вара тӳрремӗнех хуравлаймарӗ, тӗрӗслевсем ирттермелле терӗ. Акӑ, Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнче пурӑнакансене вӗри шывшӑн хаксем 112 процента яхӑн ӳсни пӑшӑрхантарать. Алексей Ладыков ыйтӑва татса пама граждансене йышӑнмалли кун пыма ыйтрӗ. Тепӗр шӑнкӑрав вара колхоз урамӗнчи пиллӗкмӗш ҫуртра пурӑнакан кинемейрен. Картиш таврашӗнче шӑтӑк-путӑк ҫулсене юсаманран иртсе ҫӳреме те май ҫук иккен. Ҫумӑр ҫусан вара пушшех те. Ку ыйтӑва шута илме шантарчӗ хула пуҫлӑхӗ. Ӑна мӗнле татса панине тӗрӗслесех тӑрӗ. Филипп Лукин урамӗнче пурӑнакан ҫамрӑка вара каҫсерен ҫурт картишӗнче хунарсем ҫутманни пӑшӑрхантарать. Шӑнкӑравлакан каланӑ тӑрӑх, управляющи компани ку ыйтупа пулӑшма пултарайман. Ҫакӑн пек тӳрӗ линисем вӑхӑтӗнче пур ыйтӑва та ҫийӗнчех татса пама май ҫук паллах. Анчах вӑл хулари лару-тӑрӑва тепӗр хут хак пама тата ҫынсене специалистсемпе тӳрремӗнех ҫыхӑнма пулӑшать. Паян Пӗтӗм тӗнчери театр кунӗ. Сцена ҫине тухакансемшӗн ҫеҫ мар, театрта ӗҫлекен ытти ҫыншӑн та, кураканшӑн та пысӑк уяв ку. Чӑваш театрне 1918 ҫулта Иоаким Максимов-Кошкинский пуҫарнӑ. Ун ӗҫне паян республикӑри ултӑ профессиллӗ театр тата вун-вун пултарулӑх ушкӑнӗ тӑсать. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ фестивальсем ирттерсе ҫулсерен тӗнче шайӗнчи артистсене Шупашкар сцени ҫине кӑларать. Чӑваш патшалӑх академи тата вырӑс драма театрӗсем кашни сезонтах премьерӑсемпе савӑнтараҫҫӗ, чӑваш, вырӑс тӗнче классикине куракан патне ҫитереҫҫӗ. Ача-пӑча вара пукане тата ҫамрӑксен театрне утать. Чи пӗчӗккисене юмахсемпе, ҫамрӑксене вара паянхи кӑткӑс ыйтусене хускатакан спектакльсемпе аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Чи хӑюллӑ пьесӑсене эксперимент театрӗ суйласа илет. Профессиллӗ театрсенче паян 600 ытла ҫын тӑрӑшать. Вӗсен хушшинче актерсемпе режиссерсем, ӳнерҫӗсемпе костюмерсем, ҫутӑ тата бутафори ӑстисем, музыкантсем. Шӑп ҫак самантра вӗсенчен чылайӑшӗ Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче. Пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнче ҫулсеренех Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурса пӗтӗмлетесси йӑлана кӗнӗ. Иртнӗ сезонра палӑрнисене чыслаҫҫӗ унта. Чылай спектакле, режиссера, артиста, эпизодлӑ роль вылякана, музыканта палӑртаҫҫӗ. Театр кунне халалласа Арлекин театр студийӗ хевтесӗр ачасен реабилитаци центрӗнче спектакль лартрӗ. Сӑнарсене ҫиччӗмӗш шкулта вӗренекенсем калӑпларӗҫ, вӑйӑ мелӗпе ҫул-йӗр правилисене вӗрентрӗҫ. Арлекин театр студине ҫӳрекен ачасем хӑйсене чӑн-чӑн артистсем пекех тытаҫҫӗ. Хевтесӗр ачасен реабилитаци центрӗнче вӗсем яланах кӗтнӗ хӑнасем. Ҫавӑнпа та пӗчӗк куракансем вӗсене лайӑх пӗлеҫҫӗ, юратса йышӑнаҫҫӗ. Реабилитационный центрпа сотрудничать тумалли план «Мир солнечным детям» ятлӑ вӑл. Ҫак проект ҫак Проект пирӗн халӗ те пырать. Кашни уйӑхрах, кашни эрнерех тенӗ пекех ҫак социально-реабилитационный центрта пирӗн кашни мастер-класс иртет. Тӗрлӗ-тӗрлӗ темӑсемпе ӗнтӗ. Ҫак пирӗн народный театральный студи «Арлекин» хулара питӗ вӑл паллӑ, тӗрлӗ пысӑк праздниксенче вӗсене яланах чӗнеҫҫӗ. Сӑмахран, Масленица вӑл ҫӑварни пирӗн, тата ӗнтӗ Акатуй, ача-пӑча Акатуйӗ, Ҫӗнӗ ҫулсенче. Арлекин театр студине ҫиччӗмӗш шкулта вӗренекенсем ҫӳреҫҫӗ. Халиччен миҫе шкула, садике ҫитсе мӗн чухлӗ ачана хӗпӗртеттермен-ши, чӗрисене кӑлт-кӑлт таптарман-ши вӗсем? Театр студийӗн репертуарӗ ҫулсерен пуянланса пырать. Темӗн тӗрлӗ спектакль хатӗрлеҫҫӗ вӗсем. Хальхинче пӗчӗк артистсем реабилитаци центрӗнче ҫул-йӗр правилисене вӗрентекен спектакль лартрӗҫ. Сцена ҫинчи ӗҫ-пуҫа ачасем сывламасӑр тенӗ пек сӑнарӗҫ. Спектакль вӑл ӗнтӗ ҫул-йӗр йӗркисем ҫинчен. Халӗ ачасен канмалли кунӗсем пулнӑ май ҫак ҫул-йӗр правилисене пӗлме ҫав тери кирлӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫак спектакльтен те ачасене вӗрентсе калакан спектакль. Ҫул ҫинче инкек ан пултӑр тесе ачасене хӑйсене мӗнле тытмаллине реабилитаци центрӗнче куллен вӗрентеҫҫӗ, тӗрлӗ вӑйӑсем ирттереҫҫӗ. Ҫакӑ ачасене ҫул-йӗр правилисене ӑша хывма, сывӑ ӳсме пулӑшать. Олеся Русакова, Антон Вовк, Республика. Тачанка, Анка-пулеметчица, лашапа вирхӗнекен паттӑрсем. Шӑпах ҫак сӑнарсем аса килеҫҫӗ Шупашкарти Чапаев музейӗнче. Кӑҫал ӑна йӗркеленӗренпе 40 ҫул ҫитет. Сумлӑ ҫак юбилее халалласа истори утӑмӗсем курав йӗркеленӗ. Валентина Брывченкова пӗчӗкренех арҫын ачасемпе вӑрҫӑлла выляма юратнӑ. Яланах хӑйне Чапаев паттӑр пек тытма тӑрӑшнӑ. Ҫак ҫынна халалланӑ музея йӗркелессине, ӑна аталантарассине хӑйӗн ӗмӗрне уйӑрасси пирки шутламан та. Халӗ вӑл начдив пурнӑҫӗ, музея мӗнле йӗркелени пирки летопись ҫырать. Истори утӑмӗсем курав питӗ пуян. Виҫӗ пайран тӑрать вӑл. Унта 1968 ҫулта музей никӗсне хывнӑ тапхӑра сӑнланӑ. Тепӗр ҫичӗ ҫултан ҫеҫ ӑна уҫма вӑй-хал ҫитернӗ. Ун чухне Чӑваш Енри мӗнпур ҫамрӑк ҫак сумлӑ та яваплӑ ӗҫе ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа хутшӑннине аса илеҫҫӗ музейра тӑрӑшакансем. Чапаев шкулӗнче вӗренсе тухнӑ ҫар элтеперӗсем те кураври стендра тивӗҫлӗ вырӑн тупнӑ. Ҫак 40 ҫул хушшинче Чапаев музейне килсе курман ҫын ҫук та пуль тесе шутланӑччӗ ӗнтӗ. Анчах пачах та ун пек мар. Пӗлетӗр-и, ҫынсем кашни ҫул нумайран та нумай ҫын килет музее. Те ҫулталӑкне кӑна 25-28 пине яхӑн ҫын килсе курать музее. И вот 40 ҫул хушшинче 5 миллиона яхӑн ҫын. Музей ертӳҫи Денис Ситрайкин Чапаевӑн тӑхӑмӗсем Чӑваш Ене тӑтӑшах килсе ҫӳренине ҫирӗплетет. Музее саманапа пӗртан аталантарасшӑн. Калӑпӑр, 2016-мӗш ҫулта унӑн иккӗмӗш хутне хӑпартма палӑртнӑ. Хушма икӗ зал хута яма пултарӗ. Анчах та унччен никӗс ҫирӗплӗхне тӗрӗслемелле. Чапаев ҫуралнӑ ҫурта та улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Ӑна ҫирӗплетмелле, унсӑрӑн ишӗлсе анма пултарать. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика. Google валли Doodle интернет-конкурса Америкӑра тата Польшӑра ирттернӗ. Виҫҫӗмӗш ҫул вара Раҫҫейри ачасем те Гуглӑн пуҫламӑш страници валли ӳкерчӗк тума пултараҫҫӗ. Пирӗн ентеш Ольга Коротина конкурсӑн ҫырма финалне тухма пултарнӑ. Сакӑр ҫулти Ольга Коротина Пӗтӗм Раҫҫей конкурсӗн иккӗмӗш тапхӑрӗ витӗр тухнӑ ӗнтӗ. Пин-пин ӗҫ хушшинче тӳре чи лайӑх 30 ӳкерчӗке суйласа илнӗ. Вӗсен хушшинче Шупашкарти 59-мӗш шкулти иккӗмӗш класра вӗренекен Оля Коротинӑн ӗҫӗ те пур. Хӗрача питӗ ӳкерме юратать. Doodle валли тунӑ ӳкерчӗкре хӑйӗн чун киленӗҫне сӑнланӑ вӑл. Эпӗ ҫак ӳкерчӗкре тӗнче уҫлӑхне вӗҫсе каятӑп. Ку ман ракета, алӑсенче киҫтӗкпе сӑрӑсем. Акӑ телескоп витӗр ҫӑлтӑрсем ҫине пӑхатӑп, ӑнлантарса парать пӗчӗк ӳнерҫӗ. Пултарулӑха уҫмашкӑн Ольӑна ҫемйи пулӑшнӑ. Коротинсен ҫемйи ҫав тери пултаруллӑ. Кам тӗрлет, кам аппликацисем ҫыпӑҫтарать, тепри канихвет хучӗсенчен илемлӗ чечексем тӑвать. Ман хӗр конкурсӑн ҫурма финалне лекессе шутламан та ку пирӗншӗн кӗтмен парне, тет Елена Коротина. Финала виҫ ӳкерчӗк ҫеҫ тухӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене вара Гугла кӗрекенсем палӑртӗҫ. Ольӑшӑн пуш уйӑхӗн 31-мӗшӗччен сасӑлама май пур. Республика кӑларӑм валли Светлана Легимова, Оксана Замятина, Евгений Анисимов. Европӑра ачасене тӑватӑ ҫултанах секцие илсе каяҫҫӗ. Кун пек ҫеҫ ӑста футболистсем ӳстерме май пур теҫҫӗ вӗсем. Шупашкарта пурӑнакан Александр Кузин ку шухӑшпа килӗшсе пӗчӗк футболистсен секцине йӗркелесе янӑ. Кунта арҫын ачасене виҫӗ ҫултанах йышӑнаҫҫӗ. Ҫамрӑк футболистсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Эх, хӑвалаҫҫӗ мечӗке пӗчӗкскерсем. Ывӑннине пӗлмесӗрех пӗр вӗҫӗм спортзалта чупаҫҫӗ. Мечӗке хапхана тапса кӗртсен вара сике-сике савӑнаҫҫӗ. Футбол секцине вӑтӑра яхӑн ача ҫӳрет. Атакӑсенчи ҫивӗчлӗхе, тупӑшаканран мечӗке улталаса туртса илме вӗсене Александр Кузин тренер тӗрлӗ хӑнӑхтарусем вӗрентет. Хальлӗхе арҫын ачасем вӑйӑри пӗтӗм вӑрттӑнлӑха пӗлсех каймаҫҫӗ-ха. Пӗчӗккӗн хӑнӑхса ҫеҫ пыраҫҫӗ. Ҫитӗнсен чемпион пулма ӗмӗтленеҫҫӗ. Пирӗн ача питӗ юратать кунта килме, кашни кунах хытать, паян капри, ыран капри. Кун пек секцисем питӗ кирлӗ, и ку питӗ сахал тесе шутлатӑп. Надо уҫас пать татах, чтобы спортивный секцисем пултӑр, даже если укҫа тӳлесе ҫӳремелле пулсан та. Футбол секцийӗсем Шупашкарта ӗҫлеҫҫӗ-ха. Анчах та вӗсенче ачасене ҫичӗ ҫултан ҫеҫ йышӑнаҫҫӗ. Александр Кузин каланӑ тӑрӑх, пӗчӗкскерсене виҫӗ-тӑватӑ ҫулсенчех мечӗке тапма хӑнӑхтарсан тухӑҫлӑрах тет. Ҫамрӑк футболистсен секцийӗ пӗлтӗр кӑна ӗҫлесе кайнӑ-ха. Анчах та тепӗр чухне спортзалта чупма та вырӑн ҫукки пулкалать. Ҫак арҫын ачасем хальлӗхе мечӗке спортзалти пӗчӗк хапхана ҫеҫ тапса кӗртеҫҫӗ-ха. Тен, малашне вӗсем тӗнче шайӗнче выляса чапа тухӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Алексеева, Антон Вовк. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен.